Инбэлииттэр декадаларын түмүктүүр бэрт интэриэһинэй быыстапка Бэрдьигэстээххэ буолан ааста. Сиһилии улуустааҕы устар бөлөхпүт матырыйаалыгар. Санаам сырдык иэйиитэ диэн ааттаах быыстапка Бэрдьигэстээх музейын дьиэтигэр буолла. Манна араас кэрэ көстүүлээх баайы оҥоһуктары, паннолары, хартыыналары мустубут дьон сөҕө-махтайа көрдө. Бу бүгүн биһиэхэ эмиэ сүрдээх үөрүүлээх күн. Ол курдук биһиги бу манна эмиэ бүгүн музейбитигэр быыстапка оҥордубут. Бу инбэлииттэр декадаларын түмүктүүр курдук. Биһиги дьиҥинэн маннык талааннаах дьоннор баалларын бука барыларын ирдээх дьэн кыайан билбэт эбиппит. Бу хаҥа билэммит бу кинини быыстапка быыстапка быыстапкалаатыбыт уонна оттон бу наһаа үчүгэйдик таҕыста. Оҥоһуктар ааптардара Анисия Ноговицына. Төрүөҕүттэн инбэлиит. Ол да буоллар Анисия кэрэни кэрэхсиир буолан санаатын самныбакка, сөбүлүүр дьарыгын булан кыра эрдэҕиттэн баайынан, хартыыналары оҥоруунан үлүһүйэр. Мээнэ ыллым да баай да баай буолар. Маҕалыахха да наада манна баайарга. Уонна үчүгэйдик баайыахтарын эрэ наада кинилэр. Табыллынар табыллан барар. Быыстапкаҕа бэйэ оҥоһуктартан ураты өссө араас интэриэһинэй коллекциялар бааллар. Кыра эрдэҕиттэн бэйэтэ усидчивай олох олорон эрэ онон-манан дьарыктанарын өбүлүүр. Ааҕан, суоттаан бэйэтэ журналтан көрөн үүтүктүү бу таһаарар бэйэтэ баайан. Уонна макрамыалаах. Уонна үчүгэй диэн ити 5-6 сыл буолла коллекционердаан эрэр. Ити чуораанчыктары мунньар. Ручкаларынан аны туохтаан эрэр мунньуом диэн ити үлүһүйэн эрэр арааһынай. Бу курдук Анисия быыстапкатынан күүстээх санаатын, айар-тутар дьоҕурун олус үчүгэйдик интэриэһинэйдик көрдөрдө. Инникитин оҥоһуктарын өссө киэҥ эйгэҕэ таһааран, улахан таһымнаах быыстапкаларга, күрэхтэргэ кыттар баҕа санаалаах. Күннэй Спиридонова, Егор Тимофеев, Саха телевидениета, Горнай.